gorédde ítara, nam dedde añárar. Fiçedde ítara, hoódde añára fiçi. Arakan hoóde yián 14,200 square mile. 14,200 square mile hoóde yián hotó? A new world superpower is rising to challenge the United States and the other English-speaking nations. It will affect your life. The United States will not continue to be the world's preeminent power. What will happen? Who is this superpower? The next world superpower. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí de Muhammad Nur. Aijja ibá añárar third episode, tin nomboror episode, Connecting the Hidden Dots. Añára foila episode or mazé Moge ki gorér, Mogor plan ki, ar Mogor policy ki, hínor uore hotá hoiyí. Añárar dui nombor episode or mazé Bormaye Arkanottú ki saádde, ar Arkanor mazé hodún doulot asé, hínor uore hotá hoiyí. Aijja ibá añárar tin nombor episode, zibár mazé international power ókkol, Bormar dhákottú asé de dec ókkol ar durottú asé de dec ókkol, zeéne niki super power hoó, ítara Arkanottú ki saádde, Bormattú ki saádde, ar Bormaye taráttu ki saádde. Super power or babote añára buzíto mone hoilé, duniyar mazé ehón hoón super power asé, zeéntara niki duniyare hókumot gorér. Ar hattú ki takot asé, hattú economic or takot asé. Mani oinno koumor loiyóre business gorédde takot, oinno koumor hañsé thiañ diyóre takot. Ar koum honnúa, ya dec honnán, zeéntarattú niki military power asé. Ar iín loiyóre añáráre keéngorí effect gorér, Rohingyare keéngorí effect gorér, Bormar mazé manúic asé, iínoré keéngorí effect gorér, ar añárar zibá niki ehónor hálotor mazé, zibá añárar hálot ógiyoi goi, dorbodor zibá ógiyoi goi, e super power or itarar role ki añáráre dorbodor goijjé dé héçe bútore. Super power iínor clash or zoriya taráttu super power bointo mone hoódde híinolla buliyóre Rohingya hoóde ibá keéngorí dukkót foijjé. Duniyar zeéne niki dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, dhoóñr dhoóñr powerful dec ókkol asé, iín honín honín buli hoilé. Ar powerful decóttu aró hodún dhoóñr dhoóñr dec asé, zeéne niki super power hoó, zeéntarattú niki takot asé, military takot asé, economic takot asé, thiañ foicá gorí takot asé. Héçe bútore zendilla niki United States of America, America asé, héndilla Russia asé, héndilla dhoóñr dhoóñr muúntu aiyédde héndilla China asé, India asé. Aró becá becí dec ókkol yar agottú accíl, zeéntara niki fottí 100 bosór baade héndilla dec ókkol bodoli aiyé, héndilla koum ókkol bodoli aiyé, zeéntara niki sirif nizor dec baade oinno oinno decór uore hókumot goré, oinno oinno territory, oinno oinno fanir uore, zominor uore tará hókumot goríbolla kucíc goré, ar híinoré kobza goríbolla ar control goríbolla buli kucíc goré. Yiánoré buzíbar agottú ehón duniyar mazé zibá niki super power asé, ar greater power asé, zeéntarar hotá, ar zeéntarar ham, zeéntarar solsolon, ar zeéntarar policy ar plan gura duniyaittú follow gora forer, gura duniyaittú sola forer, zibá niki United States of America, zibá niki America hoóde ibá dec. Ekkána goríyoré yáttu añára 200 bosór, 300 bosór fissá zodi zaide hoilé, duniyar mazé sobse boro zibá super power accíl, ibá honó American no accíl. Ehón zeéne dec asé, híin héte super power no accíl. Tará super power or mazé keéngorí boinné, yián zanon beci beci zoruri. Kiyólla, iín endilla hodún hotá, iín endilla hodún jinis, zeéne niki añárar loiyóre lagaiya. 1788 or mazé Cainaye 125,000 ton, 125,000 ton of steel, steel produce goittó. Héñtte, zeéñtte niki Britain, British hoóde ítara super power accíl, global power accíl, héñtte hítara 1780 ton steel melaitó. Ítara loiyóre beca beci forok, lakor uore forok. Héndilla Cainaye textile business, zendilla niki hooror business asé. Iín yattu 200, 300 bosór age duniyar mazé zibá niki sobse boro textile company accíl, gura duniyare supply goittó, hoor supply goittó, híba óilde Caina. Héndilla long distance, lamba zagar mazé ya lamba sofor goritó de dhoóñr dhoóñr shipment ókkol accíl de, dhoóñr dhoóñr zaház ókkol, vessel ókkol accíl de ottór mazé Britainor bout agottú loi tuliyóre, Londonor ya Britishor bout agottú loi tuliyóre Caina ítarattú aró beca beci advance accíl. Héndilla tamam duniyar mazé agriculture, zibá niki fruit, soil, gas, gusala, paper, hagos, kitab, iín beggún duniyar mazé supply goittó de hone? Chinese ókkole. Hítarattú zeénne dhoóñr dhoóñr zeénne niki zaház accíl, fanir zaház accíl, duniyar mazé honikka no zaitó, to ítara gura duniyare sofor goittó. Ar Caina hoóde ibá uggwá endilla civilization, endilla uggwá koum zibár niki 5000 loi tuliyóre 7000 bosór foijjonto ítarattú history asé, written, leikká history, tara hondilla accíl de, tarattú hodún raza accíl de, hondilla hondilla jinis ókkol tara goijjíl de. Iín beggún goitté goitté tara edokkún jinis iín gorédde duniyar uore sobse boro uggwá takot bonibólla buli zibá niki kucíc accíl. Tara hoódde añárattú duniyar sobse beci manúic asé de añárattú. Foicá asé de añárattú, dec dhoóñr de añára, toi takot bana foredde añárattú. Endilla iín ekkán ekkán, one by one, tortib diyóre aiyér de októr mazé tarár nosib beci hóraf ói giyé goi. 1913 or mazé, 1913 or mazé, zettór mazé First World War cúru óiye, mani duniyar boro lorai, foóila boro lorai zibá cúru óiye. Híbar mazé, lorair mazé, zettór mazé Amerika hoóde dec yián enter óiye, yar agottú Amerikar nam o nicana honomikká no accíl, super power hoóde ítara no accíl. Héçe bútore zettór mazé Amerika zettór mazé join óiye, Amerika join óiyore aste aste tarare control goríbolla kucíc goijjé, oinno oinno dec ókkolor hátiyaror mazé estemal goríbolla kucíc goijjé. Engori tara uggwá zu faiyé de ki buli hoilé, añára hátiyar loi, añára manúic loiyóre, añára maincóre attack goríyore oinno decor mazé influence gorí faijjum. En hoi tara aiyóre ze jinis ítara banaiyóre aner, Caina hoóde dec yiáne, e koum híbaye ze jinis banaiyóre aner, super power bonibólla 1913 mazé hé kélawa ya hé toiyariwa naddiya dilo de hone? Amerikaye. Ítarattú wá foittó super power, hétunor mazé ítara yiánor mazé kursi yiánor mazé aiyóre boi giyé goi. E jinis yián Cainar bútore aij foijjonto, aijja 100 bosór foijjonto ói giyé goi, yiánor ítara aijó juddo jehedor mazé, aijó kucícor mazé asé, ar motta super power keéngori boniyum, gura duniyare ar motta keéngori óre hókumot goriyum. Iín beca beci ar zentara niki analyst ókkol asé, zentara niki duniyar babote jinis bafer, e koum ibá kiyólla buli óre fissá giyé goi de, e koum ibá eddur age ai baade ítara naddi kiyólla giyé goi. Ze policy loiyóre tara giyé, economic policy loiyóre gura duniyar mazé añára zodi hoor supply goille, gura duniyar mazé añára zodi electronic supply goille, hána supply goille, ar héndilla oinno oinno jinis loiyóre añára zodi supply gorí duniyare kobzar mazé liyani fari dóile, controlor mazé liyani fari dóile, añára duniyar uore hókumot gorí faijjum. Lekin jinis híba First World War or mazé duniyar ek nombor boro lorair mazé jinis híba bodoli giyé goi, military loiyóre, takot arekkán loiyóre bodoli giyé goi. Ziyánor mazé niki Caina beci fissá accíl. Ei hoijja ibá héçe no tiya, hoijja ibá óite óite etó dhoóñr ói giyé goi de, ehón duniyar mazé zentara niki super power asé, ar zentara niki super power bointo sar, iín uggwá etó lorai ói giyé goi de, zendilla niki ehón háñtir lorai ói giyé goi. Háñtir lorai ibá tara ze zagar mazé zaiyóre dhuca marer goi, tara ze zagar mazé zaiyóre lorai der goi, háñti tolottú beca beci koum ókkol dhufi zargói. Héçe bútore dec asé, héçe bútore koum asé, héçe bútore doulot asé, héçe bútore factory asé, héçe bútore doulot asé. Iín lorai ibár mazé, itarar super power, global power or mazé zaibolla kucíc iínor mazé beca beci nuksan óiye, ar beca beci nuksan gorér, ar sámottú gorát tákibo. Hámica ekkeda eçe hotá iínor mazé ekkeda sual aiyé de, yián óiye de ki buli hoilé, añárattú kalla jinis iín zana forer, iín kalla añárattú zoruri, añárar uggwá Rohingya koum, añárattú háibolla bát nai, añárattú kalla iín zana forer. Zana forer de hono, e duwá hátiye lorai der de héçe, háti iínor tole, iínor théngor tole hono añárai foijjí né? Yián añárattú báfi soón beca beci zoruri. Añára super power hoó de íba ki, ar hontará super power búmika bonibolla saádde, tarár uore ekkána goríyore detail or mazé no zai, baiththá goríyore, fatol gorí, sotorot goríyore yián buzáibolla kucíc goijjí de kiyólla buli hoilé, e jiníssán buzíbolla buliyore beca beci asan, uggwá dudor fuaye buzí fare. Yián ki buli hoilé, Borma hoó de yián endilla ekkán zagar mazé foijjé, eçé hottú zibá niki duniyair ehón super power bonibolla saár China, ítara, ar areggwá koum zibá niki India. Dendha hottú ítara foijjé, bandha hottú ítara foijjé. Héndilla areggwá power zibá niki ASEAN buli hoó, ítara lamattú Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Cambodia, Vietnam, Laos, ítara uggwá power, beci boro power, ítara uggwá uçíbolla buli saár. Héndilla ar mottá America, Americar zendilla niki base asé Philippine or mazé, héndilla Singapore or mazé base asé, ítara uggwá power. Borma ekkán endilla hot zone, endilla ekkán zagar mazé foijjé, ze zagagan beggúnottú zoruri, mani hárahári goríbolla buli. Héçe bútore Borma hárahári gorédde, héçe bútore Bormar zomin loiyóre hárahári gorédde októr mazé Bormar bútore zeduggún state asé, preni asé, iínor mazé endilla hodún zaga asé, zennán niki beca beci zoruri, héçe nosib bála hoó ya hóraf hoó, héçe bútore ekkán Arkan. Super power ókkolottu lagedde zaga héçe bútore, zendilla niki Americattu, héndilla Indiattu, héndilla Chinattu, héndilla ASEAN ókkolottu, héndilla Russiattu lagedde zaga ekkán yián Arakan. Alok alok gorí zodi buzíto sailé, China hoóde dec yíanottú ki lagedde Bormattú, yián buzón beci zoruri. Héndilla duniyar super power zibá niki America asé, hítarattú ki lagedde, yiáno buzón beca beci zoruri. Héndilla dhahottú India, zennán niki duniyar next super power bonibólla buliyóre tarattú ummid edde aca asé. Boni faribó ki boni no faribó, hín tarar hamor uore hotá, hín tarar policy planor uore hotá. Héndilla ekkán dec, héndilla e dhahottú ASEANottú kissá lagedde Bormattú. Inore añára ekkán ekkán buzíbolla buli kucíc gorí, e jinis ín buzón beca beci zoruri de kiyólla, Bormar hín zodi añára buzí faijjí de óile, tarfore añára Arkanor hín buzí faijjum, Arkanor hín zodi buzí faijjí de óile, añára Rohingya hísafe añárattú ki gorá foribó, ar añára kiyólla fiça háidde, yián buzón añárattú asan ói zaibo. Foila cúruttu añára Chainar uore góli. Chaina hoódde yián Borma loiyóre bout dhilla torika loiyóre lagaiya. Chainattú Bormattú beca beci jinis lager, ar beca beci communication ar connection ókkol lager. Foila cúruttu ki buli hoile tara Chainaye keéngorí politically Bormar bútore influence gorí faribó, Bormar bútore tarar takot keéngorí baçái faribó. Héndilla economically tara mani tara loiyóre business hon torika loiyóre, hon torika loiyóre gorí faribó. Héndilla social edde culture, tarar zibá niki tehzib, tamaddun ókkol asé, ín loiyóre keéngorí join goríbo. Héndilla arekkán zoruri geopolitical, mani geographical, ítara zomin loiyóre, ítara zomin loiyóre lagaiya. Ítara e duniyan decor mazé beci lamba ekkán border asé, zennanor mazé securityr mamala asé, zennanor mazé businessor mamala asé, zennanor mazé beca beci koumor mamala asé. Héndilla Borma hoóde dec yiánor uore beca beci maincóttu suk asé de hétolla, héçe bútore beca beci manúic asé de hétolla buliyóre, ítarattú beca beci militaryr zorurot, ítarar bútore beci takotor zorurot, hátiyaror zorurot. Iín ekkán ekkán ottu ottu gorí, ya sotor sotor gorí buzíbolla buli añára kucíc goijjúm. Number 1, Bormaye yián saádde ki buli hoilé, yián ekkán dec torokki ók, yián ekkán decore duniyaye mani lok, héndilla ekkán jinisor uore daromodar gorí Chinese saádde, añára eçé dec yiánor bútore keéngoríyore asé de hókumot ibáre support gorí, zibá niki military hókumot asé, ibáre support goríyore, ibáre empower gorí, ibáre takot di, ibáre hátiyar di, ibáre fucá di, keéngorí dóro goijjúm. Ar añárar zibá niki ideology asé, zibá niki añárar báfa asé, ibá itarar bútore keéngoríyore implement goijjúm. Kiyólla? Itarattu ze céçir mazé za forer, ze rastar mazé za forer, hé rasta hínor mazé ki lager? Sáñti lager. Ideologically mile de héndilla, itarar hotá loi mile de héndilla, itarar ham loi mile de héndilla, héndilla manúicore tarattu toiyar gorá forer, héndilla decore yó toiyar gorá forer. Te héndilla óile decor bútore asé de, yar agottú second episode or mazé hoiyí de, zibá niki ehón party asé, zibá niki ruling party asé, USDP. Party híbare modot gorón, party híbare empower gorón beca beci zoruri oinno power ore donottú ara. Kiyólla? Zen tarar átor mazé ehón takot asé, zen tara niki tarar hotá mutabeke solibo, Chainar hotá mutabeke solibo, ar ideology mutabeke solibo, híba óilde military. Kiyólla military ttú yó héçe tákito mon, ar military re itarattu rakíto mon. E duniyanore rakíyore tara ehón zibá niki modot gorer politically ba hare gorer de, USDP hoó de itarare. Mane asé de ruling party ibá, Thein Sein or party ibá. Héndilla tara loiyore, itara loiyore diplomatic relationship, mani hókumot loi, hókumot loi miliyore hondilla hondilla ham ókkol gorí fare, ar hondilla hondilla jinis ókkol gorí faribo samnottú. Mani itarar safarote kule, itarar ambassador e kule, endilla endilla aró beca beci governmentally ham gorí fare de. Héndilla tara yíano tara híyan loi join goríbolla buli sar. Ar Chinattú beci mon de ki buli hoilé, super power, global super power bonibar agottú, gura duniyare hókumot goribar agottú, agottú dháhottu dec asé de inore hókumot gori fela foribo, agottú inore kobzar mazé liyana foribo. Zendilla niki Borma asé, hendilla oinno oinno dec ókkol dháhottu asé, inore kobzar mazé kengori anibo. To yián ekkán tarar interest hísafe, itara dhoóñr át maribar agottú, dhoóñr jinis anor kobza goribar agottú, age dháhottu asé de, zendilla niki komzor asé, zendilla niki norom asé, zendilla niki muhtaj dec asé, inore kengori kobzar mazé liya nibo. Politically yián tara ehón, itarattu interest asé, yián hísafe tara yiánor mazé kucíc gorer. Yiánor fúañti fúañti Bormaye ar Chinaye. Ar Chinattú zibá niki takot asé, yar agottú hoiyí, Chinar takot óilde ki buli hoilé economy. Mani ekkán dec loi arekkán decor fúañti business goron, tarar héçe thiañ don, tarar héçe saman don, tara fine de hoor de feçon, tara estemal gore de electronics de feçon, tarar tamam zeduggún saru saman asé, inor uore kengori uore kobza goron, inor uore kengori ham goron. Endilla zodi añára buzí sailé, fact and figure sailé, ehón Bormar bútore baár decor beci maincé ar baár decor beca beci dec ókkole tarare thiañ ókkol diye, zibáre niki FDI buli hoó. Mani foreign direct investment. Baár decottú thiañ aiccé de héçe bútore. Inore zodi añára zodi cótkara zodi borat gorí de óile 41 percent or uore, mani 45 percent or lamat. 45 percent tokriban sirif háliga China thiañ asé. Héçe bútore factory kúille, héçe bútore gas and oil kúille, héçe bútore road construction kúille, héçe bútore building ókkol banar, héçe bútore park ókkol banar, hospital ókkol banar, endilla endilla gorí fottí zagar mazé kúñça ókkol bó goráibolla buli óre economically. Tarare zodi laille, utarar hospital lore fán Bormar. Tarare zodi laille, utarar road lore fán. Tarare zodi laille, utarar business lore fán, utarar maincór ham zago fán, endilla goríyo tara kúñça ókkol. Aiyó, ar uggúa jinisor uzu sai, ar uggúa jinisor uzu focus gorí, híba óilde ASEAN. ASEAN hoóde zenne niki Bormar dháhottu dec ókkol asé, Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam, endilla dec, itara beggúne miliyóre itarattú association asé, zibáre niki ASEAN buli hoó. ASEAN boinné de 1967 ot, Mani yattu 50 bosór age, 40-45 bosór age, ibá boinne, 1967 or mazé. Ítara banaiyé dé woktór mazé Bormaiyó honó ASEAN or bútore no accíl dé héndilla noó, mani zagar mazé accíl, lekin Bormare ASEAN or bútore goilté no dé. Kiyólla buli hoilé, Borma uggúa military hókumot, ítara human right no dé, eçé decór mazé manúic asé dé hínore, hínor izzot no goré, human ore izzot no goré, human right no dé, étolla buli hoilé tarare goilté no dé. ASEAN hoódde zaga yíanore buzíbolla bóliyoré bicí zoruri, kiyólla buli hoilé, yían ekkán endilla zaga ziyán neki booming, third largest economy duniyar mazé ehón ASEANottu asé buli hoó. Tin nomboror economy kiyólla zaga yíanor mazé bicí doulot asé, beca bicí manúic asé, eçé bútore hosta hostar bútore ham gorái fare, eçé bútore manufacturing asé, industry asé, baade sairó dhákottú faní asé. Toh iín gura gura dec de hétolla bóliyoré, zendilla neki Vietnam asé, Singapore asé, héndilla aró gura gura dec ókkol, héndilla ar moto dhoóñr dhoóñr dec ókkol, zendilla Malaysia asé, Indonesia asé, Thailand asé, ítara hoódde añára zodi beggún zodi mili zaigói de óile, ettehádor sáte zodi uggúa associationor bútore zodi táki de óile, zendilla dhoóñr dhoóñr duniyar mazé super power ókkol asé, tarar mukabela gorí no failleyó, tarar hañde hañde hañd milaiyóre jinis añára solai faijjúm, eén hoiyóre ASEAN or ibár foundation tará diyé 1967 or mazé. Lekin gelde 30 bosór foijjonto Bormare ASEAN or mazé goilto no de, 1997 or mazé Bormare ASEAN or mazé goilto diyé. 30 bosór age zendilla neki tará báfil Borma hoóde ibá uggúa dictatorship, héçe bútore military, héçe bútore koumore zalar, human right no der, eén hoiyóre. Lekin 1997 or mazé honó democracy aiccé de yó noó, honó ítarar bútore bodlaw aiccé de, changes aiccé de héndilla noó. Toóu taráre héçe bútore ASEAN or mazé gola foijjé de, inor wajá gín añára sai. Borma hoóde yían ekkán endilla resourceful zaga, endilla ekkán zoruri zaga. ASEAN or bútore zodi power zodi bec goittó mone hoóde óile, international duniyar mazé tarar zibá niki value asé, ASEAN or takotor de dam zodi baraitó mone hoóde óile, tarattú aró bec manúic join gora foribó, bec maincóre tarar fúañti camil gora foribó. Ondilla manúic ze manúicor ze decór mazé niki hosta goríyoré ham gorái fare, ar hosta goríyoré bála mal fa, zendilla niki petrol asé, fattór asé, héndilla aró beca beci minerals ókkol asé, electricity asé, hín hosta gorí fa, lekin hínoré oinno decór mazé monga gorí beci fare. Toi Borma ASEAN or mazé goli faron nan, ASEAN or mazé anon nan, ASEAN olla bóliyoré beca beci faida de hétolla. ASEAN or zibá niki takot asé, íba aró double óibo de hétolla bóliyoré Bormare military táki baade yó human right tará uzu no gorí baade yó taráre goilto diyé. ASEAN or mazé uggúa article asé, article, tarar charter or mazé, article 50 mazé ekkán jinis, ya uggúa law leká asé de ki buli hoilé non-interference policy. Non-interference policy mani zedún tarattú domestic mamala asé, domestic mani tarar decór bútore ódde mamala ók, ya tarar political party r bútore ók, ya koumor bútore ók, honó ekkán mosola decór bútore óile tuáñra e decór maincé ar decór mazé interfere gorí no faribá, añárar héçe bútore dohol andaz di no faribá. Endilla uggúa tarattú article asé, zibáre niki article 50 hoó ASEAN or charter or mazé. Ibáre muúntu rakíyoré decór bútore ze mamalagín ehón Rohingyar fúañti ór, inore endilla gorí zulúm gorédde, ASEAN or bútore edugún musolman decó camil tákiyoré, diyan tinnan musolman dec táki baade yó tará mati no faredde kanun híbar tole. Lekin héçe bútore yián zettór mazé mamala ar yián internal zettór mazé nái, bútoror mamala nái de kiyólla buli hoilé, tuáñr manúic uggúa zodi yián bútoror mamala nái de kiyólla buli hoilé, Uggúa bafe zodi fuare zodi góror bútore zodi fiçe de hoile, dháhottu manúic asé de hítara héçe bútore gór báñgiyore, dorza báñgiyore tare basaito zai no faribó, yián kanune ejazot no de. Lekin fuawai zodi gór báñgiyore zodi neeliyore uitare góror maze zagói de óile, dháhottu asé de hítare góror maze zagói de óile, manúic íbattu matonnan ehón zoruri ói giyói. Bormar bútore zodi mamala yián tákito, Bormaye hoi faitto de yián internal mamala. Lekin manúic hínore héntu mari dóri, bola zuri gorí neelai di ehón hín Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, endilla endilla zagar maze foóñser, yián ar internal mamala noó, yián ekkán ehón regional mamala ói giyói. Hítara decór bútoror mamala hoó de yián ehón ar internal nái. Kiyólla górottu neeliyore foriyar góror maze foóñiccé goi, górottu neeliyore ar zagar maze foóñiccé goi de hétolla buli. Lekin toó Asiyane no mater de kiyólla, toó Asiyane ítarar loiyore uldha no zar de kiyólla buli hoile yián onora buzi fariba, yián onora zani fariba, honnán ki buli hoile. Tarattu decór bútore mineral resources asé de tolla, tarattu petrol asé de tolla, tarattu héçe electricity asé de tolla, hostar bútore ham gorai faribo de tolla, Asiyanor power beci ódde tolla buliyore, tarar ze mane ki bargaining power asé oinno decóre hoibolla, añárattu iín iín asé, añára endilla endilla edún koum así, añára uggúa beci boro, añára uggúa koum, añára uggúa takot así, híyanore basaibolla buliyore, Asiyane jinis yiánor maze no mater. Kiyólla, Asiyanor fottí decór dhoóñr dhoóñr kampani ókkol Bormar hókumotor loi miliyore héçe bútore dhoóñr dhoóñr kampani ókkol multi billion dollaror investment goijjé, zinor uore Arkanolla maton, ar Rohingyalla maton, tarar uore hóti aibo de hétolla buliyore. Areggúa kuna, areggúa angle buzón beca beci zoruri, ze mane ki India. Ibá uggúa endilla power, zen tarattú niki beci manúic asé decór maze, ar ítara yó China dil. Héçe bútore gas, petrol, electricity, endilla manufacturing goods, tarfore cheap labor, hostar bútore ham gorai fare de endilla. Zenna niki Chokpiyur maze Block A1 ar Block A3 maze Chinaye zennan platform, oil platform banaiye, yiánolla buliyore Indiaye duñre de beca beci deri óiye. Kiyólla deri óiye de buli hoile, Aikkafor zennan niki port asé ar Chokpiyur maze zennan niki ham óibo, yián tarar dorja loi lagaiya de tolla. Yián tarar territory maze, itarar control maze aibolla buliyore, kiyólla itarattu zibá niki project asé, mummikkalla project híbar maze beca beci modot goribo de hétolla buliyore, yiánolla buli beca duñijje tara. Lekin ahéri thaimor maze Mogottu ar Mogor planning Indiar fúañti goijjé de híba lofélai Bormar hókumote Chainare di félaiye. Ei jinis yián, ei ducmona ducmoni yián kafi dhoóñr ói giyé goi China de Indiar bútore. Zendilla niki China loiyore, India loiyore tara dec hísabe fúañijja óileyo, lekin tara economically tara ezzon loi ezzon loi ducmon. Ibáttu zedukkún capacity asé, Indiattu zedukkún capacity asé manufacturing goríbolla, manúic mal nelaibolla, duniyare besibolla, endilla Chinattu asé. Indiattu zedukkún internally manúic asé, endilla becar hom Chinattu asé. Etolla buli itarar bútore beca beci ki asé, competition asé, zibbat asé. Hoçé zaibolla, power bonibolla. International power boni no faille hom se hom regional power bonibolla. Dháhottu asé de dec inore kengori ore control maze anibolla. Endilla dháhottu Bangladesh asé, Nepal asé, Sri Lanka asé, inore kengori kobza maze anibo, yián uggwá Indiar strategy. Ibálla buliyore, strategy ibár maze zaibolla buliyore, Bormare dháhottu rakón, Bormare fúañti solon beca beci zoruri. Héçe bútore Indian Ocean zennan asé, yián loiyore Bay of Bengal, zennan Bengalor doriyar kuna asé, matainna asé, yián loiyore Indiar zennan matainna asé, Indiar zennan dorja asé, zennan niki Indian Ocean buli hoó, yián loi lagaiye de hétolla buliyore, e zaga yiánor maze Chinese ókkolor ya oinno super poweror influence no óibolla buliyore, tarattu zaga yiánore secure rakón, zaga yiánore tarar kobzar maze rakón, ya tarar controlor maze rakón beca beci zoruri. Hétolla Indiaye ham uán uán goríbolla buliyore saá, hañsa híbar maze, take tarar yián controlor maze aiyé fán. Bormar hókumot ziba asé, híba Chainar loiyóre miliyóre ham gorédde hétolla, Indiyar loiyóre miliyóre hé dur ham nogorédde hétolla buliyóre, Indiyaye hámica yián kucíc gorédde ki buli hoilé, zennán Arakan tarár bazáiya asé, sea border loiyóre asé, doijjar háttu border loi asé, héçe zenne niki koum asé, ze koum niki Bormar hókumot loiyóre nomile, taráre keéngorí modot goríbo. Hé mutabeke sailé tará Arkanor mazé zenne niki koum asé, Bormar loi nomile, híin loiyóre modot goríyóre, híinore modot gorí, Bormar mazé ya Arkanor mazé zenne niki project asé, híin tarár uzu mail goríbolla buliyóre beca beci kucíc goré. Yiánor fúañti fúañti ekkán beci boro analysis ki buli hoilé, zendilla niki Aikkafor project héndilla lofálaiye, kiyólla project híbar hotá óiye dé Bormar fúañti fúañti, héttor mazé Arkanor mazé Mogor hókumot accíl dé tolla, ar NDP r hókumot accíl diba, ziba chief minister accíl, híbaye hotá iín hoiyóre gorédde tolla, ahérittu dibo buli hoiyóre Cinar uzu gorí diye, héndilla Arkanor mazé Mogore, Mogor army ziba asé, AA Arakan Army ziba asé, híbare modot gorédde yó Indiyaye buli hoiyóre, ziba niki Arkanor chief minister asé, ítara Bormaye iín hoi fari baade duniyar muúntu taré daháiye dé hondilla Arkanor mazé zenná niki Rohingya loiyóre ar Mog loiyóre fosad óiye, tui yiánor mazé bála goríyóre, milamici di goríyóre ham gorí nofaros, uggúa minister hísabe tui credible noó, uggúa minister hísabe tui ham yiánore sóiyi gorí anjam di nofaros, hétolla buli toré añára lama félair. Lekin lamaiyé dé yiánolla buli noó. Lamaiyé dé taráre ya hítare Rohingya buli noó. Yían mazé tará lari féla foredde kiyólla, Indiyaye zenin policy banaiyóre aiyér, Indiyar ziba niki proxy asé, Indiyar ziba niki alliance asé, hítare yiántu lari félai, yían mazé uggúa keéngorí military tará Bormar hókumote dibo sar. Ítara zodi 1 fitor planning goille, uitara 10 fitor planning gore. Ítara zodi ek hái maille, Bormar hókumote 10 hái mare. Hétolla fottí ekkán jinisor mazé, ze jinisor mazé Indiyar faida óde jinis asé, iínoré honó dhákottu no, honó dhákottu, geographically ók ya militarily ók, Bormar hókumote control goríbolla hámica kucíc asé. Héçe bútore kucícor bútore zendilla niki Ne Win accíl dé októr mazé 1962 lotiyóre zeduggún Indian zendilla Rangoonot accíl, héndilla Mandalay accíl, ze ze zagar mazé accíl, tarár business ore, tarár hándan ókkolore, tarár abadi ókkolore aste aste homaite, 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 homaite aijja endilla ói giyói, zeçé niki Indianor kessú héçe ar bac fa no zade, endilla dahá zar. Zendilla Indianor bac fa no zar, héndilla ar mottó eçé háttu Chinese ókkolor influence beci ói zargói, tarár hoós fuar maincé bec fina cúru goijjé, bec ham. To ibar ziba niki guccá ar ibar ziba niki hásorot ya competition ziba Indiyar bútore táki giyói, ibare héndilla balance goríbolla, óde Indiyar influence iín aníbolla, kiyólla tarár bútore ziba philosophy asé, Indiyaye uggúa beca beci furan koumor bútore, history raké dé koumor bútore, taráye hoódde ki buli hoilé, añárar ziba niki religion asé, añárar Buddhism hoóde zaga hín, añárar yiánottú neille, héndilla uánottú neille, iínor bútore zeniba Hindu asé, héndilla Sri Lanka asé, héndilla ikká aite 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 zettór dec asé, Laos, Cambodia, itaráye uggúa héndilla believe raké dé ki buli hoilé, zeduggún koum iba asé, zeduggún Buddhistor bútore koum asé, ar Hindur bútore zeduggún koum asé, zeduggún dec asé, iín añárar kobzar bútore tákon sá, hom se hom añárar military kobzar mazé no tákile, añárar ideology loiyóre mile dé, iínor bútore añára keéngorí aní faijjum hoiyóre, Indiyaye yó ham iba gorér, táke Bormare zendilla Chinaye manipulate goríbolla buliyóre sar, zendilla kobza goríbolla buliyóre sar, ideologically héndilla Indiyaye yó kucíc gorér. Héndilla dhákottu Indiyar fúañti zendilla niki Indiyar policy loiyóre motabek asé dé héndilla, kiyólla buli hoilé, héndilla arekkán dec, zendilla niki Bangladec asé. Bangladecor mamala zennán asé, yíanoré yó buzíbolla buli saidde óile, Bangladecor bútore ziba niki Moge ham gorér Chitangor héçe háttu, yar episode mazé hoilam, mani Chitang yían Arkanor hissá hoiyóre uggúa ziba hotá hoil, Moge ziba niki cótannai goríbolla buli sar Bangladecor zominor fúañti, yíanoré stop goríbolla, yíanoré tíya gorái félaibolla, e furikká party, Mogor party iínoré, e hátiyar party iínoré keéngorí rukíbo, Bangladecóttu yó Bormar fúañti ham gorá foredde jinis yíanolla buliyóre, táke tarár ziba niki security threat asé, ziba niki taráttu dhor asé, dhor híbare homi zagói fán, ar mamala yíanoré kobzar mazé liyani fare fán, ar Bormar hélaf ódde mamala yían étolla, taráttu miledde, interest miledde étolla buliyóre, tará iín ham gorí zar. Inor fúañti fúañti beci zoruri hotá óiye de ki buli hoile yián buzíbar yián óiye de Rohingyar hotá. Eçé mazottu eçé ze zagar mazé Rohingya fore, Rohingyar interest or mazé ham gorá feron, ya Rohingyare faida goríbolla ham goron, ya Rohingyattu faida foóñsai de ham hínor mazé. Tarar zodi interest nai de óile, tarar zodi faida nai de óile, e dec inor, héçe bútore super power asé, héçe bútore America asé, héçe bútore China asé, héçe bútore India asé, héçe bútore Bangladesh asé, héçe bútore ASEAN asé. Itarar faida zodi no de óile, itarar zodi interest mutabeke no de óile, tara yiánor mazé goríbolla buliyóre beca beci bafe. Zendilla niki añára uggúa uggúa angle, uggúa uggúa kunare buzíbolla kucíc gorír, héndilla ar uggúa beci boro kuna, zibá niki international power or uggúa hissa, híba óiye de America de ar zedún niki European dec asé, EU, European Union or dec asé. Bormare taráttu kiyólla lagedde, ar Borma mazé edugún koumore Rohingyar fúañti fúañti héndilla duk fadde aró beca beci koum asé, itarare kiyólla modot nogorér, ar itarare modot gorónor mazé America de héndilla European Union or ki faida ar ki faida noó, yiánor uzu añára diyan di, ar hítara ki saádde Bormattu. Bormar bútore zendilla niki takot asé de hín daháiye, zendilla niki Bormar zominor tole, zominor uore asé de hín, zendilla fottí duniyar koum búka, héndilla dec híno búka. America uggúa duniyar hodé de super power or bútore taráttu beci manúic ókkol asé. Héndilla European Union mazé beca beci dec ókkol asé, taráttu yó héndilla hínor zorurot. Zorurot asé hísafe taráttu Bormar loiyóre connection gorón, Bormar fúañti ham gorón, ondilla zoruri, zendilla niki oinno decóttu zoruri. Kiyólla? Yián ekkán noiya market kúledde, yián ekkán noiya duan kúledde international sotar uore. Chainar zibá niki control Bormar mazé aizar goi, Chainar zibá niki influence aizar goi, military loiyóre, héndilla haze kame, héndilla economically, héndilla socially, culturally, zibá niki tarar dominancy aizar goi, tara zettór mazé kobza gorí felar, yián European Union, zendilla Europe or mazé dec asé, ar ítara de Americalla yián ekkán dangerous signal, ibá uggúa lal batti, kiyólla ítara zibá niki global race duñra duñri diye, zibá zibbator mazé asé, zibbator mazé 1 feet age neli giyé goi, hétolla buli. Yiánore homaibolla, yiánore control goríbolla, power shift zibá asé, power, super power, itarar átottú lori óre utarar átor mazé no zaibolla, utara zendilla power ore aníbolla kucíc gorér, héndilla utara power ore itarar ikká no zaibolla kucíc gorér. Aiyó añára sai e global power in, international super power in e, e zagattu e zagar mazé power keéngorí faradde, ar inore control keéngorí goredde, hon decor hoddúr takot asé de, gura duniya yiánor mazé, yián añára sai. China ekkán beci furan decor bútore, ar Chinese koum hoódde híba, zibar history 2000 BC r agottú tuli recorded asé de, Qin dynasty lóti cúru goríyore ahéri Mao Zedong or hókumot aiccé de yá foijjonto. Ar yián duniyar tin nombor zomin hísafe dhoóñr dec, ziyánor square mile óiye de 9.6 million square kilometer. Ze decor mazé zoon lóti cúru gorí far foijjonto, zendilla boro boro far, Himalaya ar Yellow River, Holidda doijja, ziyán niki duniyar só nombor lamba doijjar bútore mana za. Duniyar population ore sair borat goríyore ek borat China mazé asé buliyore mana za. 1300 million population 2013 or record mutabeke asé. Gelde 30 lóti 40 bosóror bútore ze torokki goríyore aiyér China mazé economy, kessú toziyakar ókkole yián hoitó saádde duniyar fastest growing, sobse beci tezir sáñte economy mazé age zadde, yián óilde China. Ar ehón Asiar uggúa boro regional power or bútore, ar yiánor fúañti fúañti UN Security Council or uggúa permanent member ó. China r ehón GDP óiye de 16.149 trillion US dollar or mazé. Ar duniyar financial market or mazé uggwá beci leading member, zen tará niki manufacturing saman banar mazé ar export gorar mazé, héndilla vehicles, communication, electronics, inor mazé fottí duniyar mazé export goredde uggwá koumor bútore. Ehón IMF or report mutabeke 1.3 trillion US dollar tarattu zoma asé. Tarar main interest China r sea road de hétolla buliyóre, tara gura duniyar mazé manufacturing gorí saman ókkol China ttu banaiyóre fottí zaga zaga duniyar kuna kuna foóñsaibolla buliyóre tarattu fanir rasta estemal gora fore. E fanir rasta ibar mazé beca beci dec ókkolottu cross gora fore, fottí decor mazé alok alok mosola ókkol asé de híyanolla buliyóre. China ttu, China ye nizor economic torika estemal goríyóre gura duniyar mazé tarar manufacturing plant ar tarar seaport ókkol banaibolla ar tarar fúañti ham goríbolla torokki ókkol goijjé. 2014 report mutabeke China ye 870 billion US dollar gura duniyar mazé dec ókkolor mazé industry namor mazé ya oinno oinno hamor mazé estemal goríyóre dec hínor mazé tarar zibá niki foundation asé ibá dhaille. Gold business or mazé, cúnar business ot, héndilla electronics ar electrical equipment or mazé, transportation, rasta, gari gurar mazé, héndilla housing area, gór banar mazé, héndilla agricultural ar US dollar market or mazé, ar sobse beci zibar mazé niki tara goijjé 400 billion US dollar foijjonto, híba óilde energy market or mazé, zibar mazé niki petrol ar electricity asé, héndilla industry asé. Duniyar fottí decor mazé business ókkol gorí, factory ókkol lagai, manufacturing plant ókkol lagai, ar hítara decor mazé port ókkol banaiyóre, zibá niki China r plan asé, uggwá global super power bonibolla, ar tarar influence fottí zaga zaga, fottí koume koume, fottí fara fara, fottí dece dece foóñsaibolla buliyóre. Héndilla noiya dec ókkol Africar mazé ar Asiar mazé, héndilla Europor ottú ze decor mazé noiya dec boner ar furan dec asé, ar zenni niki gorib dec asé, inor mazé tuaiyóre tara hon zagar mazé tarattu ki lagedde, ki jinisor zorurot de. Zendilla niki hé decottu tel nolon, hé decore electricity don, hé decor mazé agricultural goron, ar hé decor mazé factory ókkol lagaiyóre, hé decor ta maincóre hamot di, tara yó faida gorí fare fán, héndilla China yó faida gorí fare fán. 40-50 bosóror bútore tara 150tán decor mazé tarar factory ókkol ar héndilla investment ókkol, thiañ ókkol tara lagaiyé, zinor mazé hukumot loi ya dhoóñr dhoóñr factory ókkol loiyóre agreement goríyóre lamba 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór, héndilla 50 bosór foijjonto agreement asé de dec ókkol asé, zinor fúañti tara ham gorér. Tara politically tái fare fán, tarare modot ó gorér. Kiyólla buli hoilé, ze decor mazé tara thiañ lagaiyé, 20 bosór lóti 50 bosór foijjonto thiañ hín wafes no aiyé de óile, tarattu beca beci nuksan óibo de étolla buliyóre, ze maincór uore thiañ lagaiyé, ze decor uore thiañ lagaiyé, dec híyanor amon ar sukun takon beca beci zoruri. Hétolla dec híyanor mazé tara amon sukun ó aníbolla buli kucíc goré, ar yíanor decor maincóre ham di nizor ham solaibolla, ar zibá niki gura duniyar mazé tarar control business hísafe aibolla buliyóre sár, yíano tarar plan or mazé tara kamiyabi ór. Héndilla gura duniyar mazé zedukkún dec ókkol asé, inore connect goríbolla China ttu uggwá beci furana uggwá saying asé de, híbar mazé hoó de, honó uggwá maincór loiyóre zodi tallukat goittó mone hoilé, tarar dorza loi, añárar dorza loiyóre rasta bana foribó. Honó ekkán dec loiyóre tallukat goittó mone hoilé, tarar loiyóre, añárar loiyóre uggwá rasta bana foribó. Friendship rasta bana foribó, dustiyana rasta bana foribó. Héndilla beca beci dec ókkol loiyóre business asé de étolla fottí kuna kuna tarar zaáñs ókkol, tarar gari ókkol defeça fore de ham loi, ya tarar saman loiyóre. China r uggwá plan or bútore accíl de ki buli hoilé, Asia r bútore keéngori uggwá rasta banaiyum, ze rasta uwá Asia lóti connect gorí Europe foijjonto loi zai fare. Zibar mazé hítara beca beci dec ókkol camil goijjé, héçe bútore Germany, China, Kazakhstan, Russia. Ze rasta uwá Hong Kong, China r ahéri matáttu cúru ói Shanghai r bútottu zai, héndilla China farai, Kazakhstan cross gorí, Russia re cross gorí, Belarus re cross gorí, héndilla Poland, Poland ottu cross gorí Germany, Germany Duisburg ottu loi zaiyóre Venice foijjonto garir rasta raikké. Ar híbar mazé train soli fare de héndilla yó system banai. Veniceottú fanír jaáñs zenne niki boro boro ship ókkol asé, Veniceor portottú neeliyóre Greece zai, Greeceottú neeliyóre héndilla Misiror mazé zibá niki Suez Canal buli hoó, insáne haçiyóre doijjar rasta banaiyé dé, Red Seattú cross goríbolla buliyóre híba bái zai, Arabian Sea bái zai, Indian Ocean bái zai, héndilla Sri Lankar Colombor bútottu zaiyóre Strait of Malacca ar Singapore, North Pacific Ocean zibá niki South China Sea buli hoó, héçe loi zai, óde óde ar motta Hong Kong foijjonto berai diyé. Mani edda hottú hítara relor rasta de ar garir rasta banaiyé, zibár mazé niki Asia loi Europe loiyóre connect goijjé, héndilla. Ar motta Europe loiyóre fanír rasta bái, Suez Canal bái aiyóre tara Hong Kong foijjonto yó connect goijjé. Ibár mazé óiye dé, zibár nam tara Silk Road. Tarar báfar mazé yián óiye dé ki buli hoilé, duniyaré zodi añára zodi edda hottú zodi garir rasta uggúa banaiyóre connection gorí fari dé óile, héndilla garir rasta bái yá relor rasta bái duniyaré connect gorí fari dé óile, rasta híbar uggúa noiya plan asé dé ki buli hoilé, Myanmar and Burma Friendship Road buli hoiyóre, zibá Thailand loiyóre, Borma loiyóre rasta banar. Rasta ibá ubar connection zibáttu niki Bormar bútottu zaiyóre, héndilla Thailandor bútottu zai, ar motta híbare Malaysia join gorí, Malaysiattu join gorí, héndilla ar motta Singapurettú join gorí, héndilla Singapurettú join gorí, ar Indonesia foijjonto join goríbolla zibá plan asé, ibár uore yó tara ham goré. E fanír rasta ibá beca beci zoruri óiye dé tálla buliyóre, tarar zenne niki ducmon asé, tara beci control goré dé hé tálla buliyóre. Strait of Malaccattú neelibar cómot mazé zenne niki Singapureor mazé American base asé, héndilla South China Seattú zaibar cómot mazé zenne niki Philippineor mazé American base asé, ine disturb goré dé hé tálla buliyóre. Sri Lankattú zibá niki rasta logiyé goi, zibá aikka foroz óigiyé, Kyaukphyu zenne niki seaport banaiyé, ar Block A1 edde A3 ttu tel edde gas nelaiyóre Kyaukphyu tel China mazé loi zaibolla, ar zenne niki Arabian decóttu ya African decóttu tel ane, iíno Kyaukphyu mazé dhaliyóre loi zaibolla buliyóre. Ze rasta uwá tara baiththá gorí felaiyé, híbar mazé tara beca beci kamiyab óiye, ar híbar mazé aró ki gorér buli hoilé, Chainar uggúa noiya polisir bútore duniyar mazé zeduggún doijjar háñsa háñsa dec asé, iín loiyóre keéngorí taallukat goijjúm, ar hítarar decór mazé ekkán ekkán keéngorí seaport banaiyúm, zeçé niki añára zaáñs zaiyóre aramor sáte ya honíkka disturb sára ham gorí fari. Héndilla hítara Afrikar mazé diyan tinnán dhoóñr dhoóñr seaport banaiyé, héndilla Pakistanor Gwadoror mazé banaiyé, Bangladecor Chittagongor mazé tarar investment asé, héndilla Kyaukphyur mazé asé, héndilla Chainar mazé asé, héndilla Sri Lankar mazé yó asé. Chainar hámica yián kucíc táke dé ki buli hoilé, zominor rasta zodi bon ói zaile goi, héndilla doijjar rastaré keéngorí kúla rakiyúm, ar doijjar rastaré kúla rakibálla buli hoilé doijjar háñsa háñsa zedún dec asé, iín loi keéngorí taallukat goríyum. Iínor fúañti fúañti decór bútore de baár kúle zedún duniyar mazé maincóttu saman ókkol lager, iínoré añára keéngorí óre muháiya gorí óre tarár ikonomir mazé añára keéngorí át di. Cainaye bout dhílla torika loiyóre gura duniyar mazé ikonomi keéngorí tarár átor mazé aibó ar gura duniyar ikonomire keéngorí óre kontrol goríbo, híinolla buli óre. East China mazé zeçé niki Malaysia, Singapore, Thailand, Laos, Cambodia, Japanor mazé tará ehón 31 billion US dollar foijjonto lagaiyé. Héndilla India, Bangladesh, Pakistan, iínor mazé Kazakhstan, Turkmenistan, Russia mazé tará 45 billion US dollar lagaiyé. Héndilla Europe or mazé 34 billion US dollar lagaiyé. Héndilla US or mazé 28 billion dollar lagaiyé. Héndilla Brazil, Argentina, dec iínor mazé 160 billion foijjonto lagaiyé. Héndilla ar motta African ar Saharar decór mazé 43 billion foijjonto lagaiyé. Arob decór mazé tará 37 billion US dollar lagaiyé. Ze decór mazé zendilla mouka faiyé, héndilla ham ókkol goijjé. Amerikar mazé tará telor mouka no fade hétolla, Amerikar mazé zibá niki housing plan asé, gór banon, híinor mazé tará fucá buli lagaiyé. Héndilla sobse beci African decór mazé tará telolla buli lagaiyé. Duniyar uggwá ehón super takotor bútore, super poweror bútore óiye de United States of America, ziyán niki Amerika buli hoó. Ziyán 1770or mazé Briticottú azadi faiyé. Azadi failoiyóre tará beca beci decór mazé lorai ókkol óiye, hala loiyóre, dola loiyóre. Gelde 100 bosóror bútore Amerika zenan dec asé, yián ekkán endilla zagar mazé aiyóre foóñsi giyé de, zen tarár niki military power ar economic power beca beci doro giyé goi. Zendilla Cainaye economyre torokki goríyore aner, héndilla yáttu háit loti 70 bosór age loti Amerika ye nizor economy re endilla doro gorí félaiye, ar nizor military re endilla doro gorí félaiye, ziyánor mazé tará ehón duniyar uore kanunan ar military an hókumot ar economically yó hókumot gorér. E hókumot ibáre rakíbolla duniyar kobza tarár átor mazé tákibolla bóliyoré zendilla zendilla Chinese ókkole economy loi dhoóñr dhoóñr factory ókkol der, dhoóñr dhoóñr business ókkol gorér oinno dec loi, héndilla America yó oinno dec loiyoré business ókkol gorér. Inor fúañti fúañti Americar zennán niki beci boro power asé, yían óilde tarár military power. China r hédun military no tákileyó Americar military óilde 1.3 million tarár record mutabeke. Lekin tarár hátiyaror mazé beci advance de hétolla bóliyoré tará ehón foijjonto 2014 report foijjonto 70 gán decor mazé tarár military troop asé, ar hítarar base asé, zinor mazé military tank ar héndilla aeroplane ókkol, fighter jets ókkol asé, zeçé niki 1000 foijjonto army asé. Héndilla 70 gán dec asé, 154 decor mazé 1000 nise army asé, ze decor mazé niki base nai, lekin tarár héçe armyr wujud asé. Gura duniyar decore zodi borat goille, tin borat decor mazé American military ya American base asé, ek borator mazé nai de. Zedún thiañ China ye 800 loti 900 billion foijjonto ze mazé lagaiye ya economy mazé lagaiye, yáttu aró beci 900 billion foijjonto America ye sirif tarár military budget or mazé tará estemal goijje, decor bútore de, decor bar kule. Tará yó kobza híbar mazé tákibolla, duniyar mazé super power ar honikare uçíte no dibolla bóliyoré, zendilla manúic ókkol uçíbolla sar, China, Russia, zentara asé, ítara uçíbolla zendilla sar, ítara héndilla félaibolla sar de hétolla bóliyoré. Ítarar ze ze rasta asé, hé hé rastar mazé ítara zendilla zendilla block di fare, héndilla héndilla block der. 70 gán decor mazé zeçé zeçé army asé, zeçé zeçé base asé, héntu hono zodi China r ship ókkol zaile, hono zodi China r mal samana zadde óile, ítara hínor mazé disturb gore, ítara hínor mazé disturb gore de hétolla bóliyoré China ttu hínottu basa fore. US or army r ya military base asé de zaga hínottu hono dec zodi ondilla tarár hélaf gore de héndilla, ya tarár loiyoré no bone de, ya tarár super power hári loi félaitte zadde manúic hín zodi zadde óile, ya ítarar decor zodi hono héndilla line zodi zadde óile, ítara hínore control goribolla buli beca beci don sompotti estemal gore. Beci dhoóñr dhoóñr analyst ókkole yíano hoito zadde ki buli hoile, ze dec gine China r fúañti héndilla military connection goijje ya business or connection goijje, zinor zoriya China super power bonibolla dhake dhake za, dec hínore ítara attack goijje, hé no hoór, héçe bútore zendilla niki Libya asé, Sudan asé, Afghanistan asé, héndilla Iraq asé, héndilla aró beca beci dec ókkol asé, zinor mazé tará strike goijje, noóile inore hótom goijje. Héndilla ze rasta gín China ye banai aníbolla sa, zendilla kutteyore aníbolla sa, héndilla US or government e ya US or fúañti asé de European Union ókkole tará hínore naddiya dibolla sa de hétolla bóliyoré. China r planning China ye gorer, héndilla US or planning US gorer. US or army beca beci decor mazé asé de, zendilla niki 70 gán decor mazé asé de buli record or mazé asé, hé decor mazé mosola ódde hétolla bóliyoré, hé decor politics, internal politics or mazé mosola ódde, American army kella añárar decor mazé en hoiyóre mosibot ódde hétolla, yíanottu faida tuliyoré, China ye ziba niki hon noiya policy loiye híba óiye de ki buli hoile, añára military loiyóre hono decor loiyóre connection no gorile bála óibo, añára tarár loiyóre economically tarár decor mazé factory lagai, tarár decor mazé train or rasta banai, tarár decor mazé ham ín gorí, tarár decor mazé port ókkol banai. En hoiyóre tarár loi goliyoré, tarár fúañti zodi añára miliyóre ham gorí fari de óile, tarár economy re zodi añára control gorí fari de óile, tarár manúic zodi añára control gorí fari de óile, añára super power mazé zaigói faijjum, añárattu military loiyóre zana foribo. Inor fúañti fúañti ze dec ín doijjar hañsa hañsa asé, hé decor mazé zendilla niki Gwadar asé, héndilla Sri Lanka asé, héndilla Chittagong asé, héndilla Kyaukphyu asé, héndilla Africar mazé aró beci dec ókkolor port asé, ze portor mazé tará miliyóre, China ye miliyóre ham gorer, tarár diyan wajalla, ekkán tarár mal samana keéngori loi zaibo, tará hé decor mazé keéngori ore, economically keéngori ore, power or mazé aibo, ar zendilla niki US military ye disturb gorer, e disturb inottu keéngori basibo, ar basiyóre inore cross goriyóre, tarár ham foijjonto ya tarár objective foijjonto keéngori foóñsibo. E théla théli ibár mazé, e lorai ibár mazé, zibá niki Sri Lanka ttu neeliyóre Strait of Malacca ttu zai China mazé tel ya saman ya tarár fanir jahaz era foitto. E zagawa zibár mazé niki Kyaukphyu aikkafor mazé baiththá gorí félaiye, e ibálla bóliyóre taráttu beca beci hoijja ókkol óiye. E hoijja ibár mazé Mog ar Ruáingga ókkol miliyóre tará hoijja diya tágiyé goi, lekin Bormar hókumote de Cinaye zen hammán goríbar accíl tará yían gorí. E larái ibár mazé dec forók, ya manúic forók, ya koum forók, ya zomin forók, iín noóile tará báñgi felaiyé, noóile iín noóile tará hótom gorí felaiyé. Héndilla Cainar loiyóre boóut dilla dec ókkol asé, zendilla niki tarár fúañti miliyóre ham gorér, ar kessú héndilla dec asé, zendilla niki tarár hélaf ham gorér. Bicí maincé héndilla tháre de, Taiwan hoóde yían ekkán dec, lekin yían ekkán dec noó, aij foijjonto tará dec banai nofaré, yían ekkán Cainar hissá, zendilla niki Hong Kong ekkán age tarár hissá accíl. Western power ókkole héndilla empower goríyóre, taráre hátiyar, doulot, mal diyóre, Cainare tará dóñk ókkol lagar. Héndilla aró boóut dec ókkol asé, ze decór mazé itarár larái iínor mazé, háñtir larái iínor mazé gura gura dec ókkol, gura gura koum ókkol ficí giyé goi. Gura koum ók ya dhoóñr dec ók, ze dece buzí nofaré itarár larái ibá, ze dece buzí nofaré itarár super power kéla ibá, ya zibbat ibá buzí nofaré, itará noóile hótom ói zaibou goi, noóile itaráre hótom gorí felaibou. Ar zentará buzí faijjé, koum ók ya dec ók, hítara zodi honó nizoré nize basaibólla ya tará zibá larái der híbattú basibólla, itarár larái ibá zodi buzí fari de óile, añáráttu hon positionor mazé táka foredde, añárár ki kimot asé de, ar ki dam asé de, yíanor zodi buzí nizor dam nize zodi barái fari de óile, añárár koum ibá basibólla chance asé. Noóile añára zendilla niki yar agottú becá becí koum ókkol hálak ói giyé goi, itarár maramari ibár mazé, héndilla añára yó uggúa ódode hálak ói zaiyum. Zibár notija fottí Ruáingar góre góre hoói fare, kessú manúic Thailand, Malaysiar mazé aigiyé goi, kessú manúic doijjar mazé mori giyé goi, kessú manúic Bangladec, kessú manúic Sri Lanka, kessú manúic Pakistan, kessú manúic Saudi Arob, kessú manúic Cina, kessú manúic US dorbodor ói giyé goi. Añáráttu zodi koum hísafe basito mone hoilé, jinis iín basiyóre, hoijjar hontú ódde, keéngoríyóre ódde, ar larái ibár mazé, tarár háñtir laráir mazé añára hañsat óiyore keéngorí basi zaigói faijjum de, yían añáráttu koum hísafe báfi soón sa.